Največje ribe ste lovili tukaj tik ob pomolu, kjer se ribe skrivajo v luknje. Tako da primemo ribiško palico z eno roko, z drugo prijemo kovinsko varovalko in naša baba, če se mu takne, pade na morsko dno. Zapremo varovalce nazaj. Če riba zagrabi za vabo, kaj ne vidiš? Odpreš varovalko in puliš. Malce se bo zmela, ker je riba, malo sušneš, ne preveč. In počasi naviješ, da ne bo kdo tako vesel, da bo vrgel palce v vodo in tekel stran. Počasi navijemo, ker smo tukaj v zaščitenem območju in pazimo na našo naravo, vse ribe potem vrnemo nazaj v morje. The sun and the weather is warm because the scene just seems so much nicer way out.